Saguaro talvesaappat, kaksi mutelit, se on Rise ja se on Ambition. Näitän Ambitionit, tämä on must, mikrofiibrist, sisäkylät lukuka. Väga painuva tallaga. Tald on ka täies ulatuses kinni õmmeldud ja latsi külge õmmeldud. Pealt siis paeltega reguleeritav. Voodriks selline kunst, lamba, karva meenutav vooder. Sisetald on eemaldatav. Ja see on sellise plüüsiga kaetud. Selline pehme, karvane, madala karvaline materjal. Rise on siis sellised veekindlad talvesaapad. Neile on siia kirjutatud waterproof. Nende ülaserv on karvane, aga vooder seest ise on siis selline tekstiilist. Pealt ka paeltega reguleeritav. Painduv kenasti. Ja see välistald on siis ainult külge liimitud, ei ole õmmeldud. Ta on samamoodi tekstiilist, ülamine serv ja mikrofiiber, alumine osa.